Cantik-cantik pisan ibu iriki. Titiang mataken dumun sareng ibu-ibu iriki. Ibu-ibu iriki seneng ten mirengang satua? Yan sampun seneng mirengang satua, niki nampekin dumun iring titiang masatua. Iriki titiang jagi masatua, sane mamurda Cupak Rentang. Kacaritayang mangkin di desa anu, wenten anak pacul madue pianak muani dadua. Pianak ipun ane kelihan maadan I Cupak. I Cupak kobane bodo gati. Awakne gede, basangne beda. Bokyo jering, parak cara dok. Kulitne selem cara adeng. Tusing demen ia magarapan. Mayus anakne. Malenan pisan sareng adinipune I Grantang. Bih, Grantang. Ganteng pisan. Alep. Tuturne melah pisan. Ngenyutang keneh tutur ia I Grantang. Demen ipun magarapan ka umone. Sedek dina anu, I Grantang ajak I Cupak kal magae ka umone. Ditu lantas I Grantang negen tenggala, netaken sampinipune akeh. Nyamane I Cupak nyuun sokasi misi nasi bak. Semeton niki uning ten nasine? Nasi selo. Bebe pinang. Sambelne sambel bongkok. Cukutne cukut murah. Misi kacang buin magoreng. Tuh suwuna ngajak I Cupak durene I Grantang majalan sambilanga nyeluk sokasine. Aum. Piye ia majalan? Aum. Ditu. Kiu, kayu, kayu, kenyo, kenyo, kenyo. Keto bungut ia I Cupak. Idep misi adine I Grantang majalan. Gelis satua enggal. Teka mangkin I Cupak sareng I Grantang di umone. Ditu lantas I Grantang matekap kadidian. Len kan melen. Ngelen-ngelen ya. Cangkrik jo. Capung jo. Balang dakep. Cek tunu kene ya, di suba lebangne. Plaib ia ka pundukne. Cek mara engkab kena sokasine kene I Cupak. Ya, elah sia. Ditu das ia muin adine. Adi Agus. Adi. Asia. Maiceng. Keto ban ia I Cupak ken adine. Buin ia I Grantang nyemak penampadan. Tampadina pundukane. Sambilanga ia nanan seduk basangne. Gelisang cerita enggal. San suba sanja, I Grantang suud ia magarapan. Ditu tegena tenggalane. Jemak asapine takna aba mulih. Teked di tanggun desa ada telabah gede. Tuunina tenggalane. Tegulina sapine. Ditu ia kayeh. Bajune mapeluh busan ane daki busan. Pantinga kene Grantang. I Cupak ditu ia ngelah eka daya. Cek jemak enu teh, cek polek kemuane ajak awakne. Cek jemak. Tahu, aba sampine mulih, bang magaé di uma. Teked jumahné, I Cupak nguin méméné. Sambilné ia ngeling. "Émé! Émé! Ija émé, Émé? Ija toya magaé nguni, Émé? Ono sing baanga amah di umaé, Émé." Kéto pangeling ia I Cupak. Teka méméné. "Kénkén, Ning? Dadi cening ngeling teked di umah?" "I Grantang, Mé. Nak magaé, Mé. Ali gaéné, ala kedidian magaé, Mé." Kéto ban ia. Lantas méméné masaut, "Nah, Ning, benjep yén ia teka I Grantang, kal opak mémé, kal titih mémé ia. Jani, wadané, kayah-kayah cening malu meni, pang kedas cening, cening." Kéto ban munyiné méméné I Cupak. Saget teka ia I Grantang. Bih, baang biing muané méméné. Taun ngajahang ia I Grantang. Nyemak kayu ia. "Eh, cai, Grantang. Uli cenik cai peteng-peteng icang. Tusing saja cai mirengang apa tutur mémé." Kemah-kemahan ia I Grantang mirengang munyin méméné. Apa pelih iraga, eh? Ditu ia ngomong, "Mé, apa pelih icang, Mé? Dadi mémé ngomong kéto ajak icang, Mé." "Tusing, icang sing peduli ajak cai. Cang suba mat mapanah ajak cai. Makedi, makedi." Kéto ban méméné. Ditu lantas I Grantang matur sareng méméné. "Mémé, yén suba mémé asané mat mapanah ajak tiang. Sampun mémé bedik-bedik kéto ajak tiang, Mé. Nggih, Mé. Tiang kal makedi uling dini, Mé. Nanging, Mé, ada pepesan tiang abesik ajak mémé. Melah-melah nyen mémé ngajak beli Cupak, nah, Mé." Kéto ngelingné I Grantang. Ditu lantas I Grantang magedi ia ngalih mémén. Saget teka jani I Cupak. Nakonang ajak éméné. "Ah, Émé, ada noloné, ada ganteng to. Ijo, Mé. Ada nolon, sing ada enah ya, Mé." Ditu lantas méméné masaut, "Cening, Cupak, adén ceningé suba orén mémé mekad ia joh uling jumah. Sawiréh ia sing demen magarapan." Kéto munyin méméné. Ditu lantas I Cupak ngeling, "Ai, Mé! Ai, Mé! Aduh! Ada nolong, eh. Nah, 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 Allah, nah, Allah." Kéto bané I Cupak. "Ya kéto. Allah, Allah kan milu magedi ajak ada nolong, Mé. Pokokné alih Allah, ada Allah, Mé." Kéto bané I Cupak ngelih. Ditu magedi lantas I Cupak ngalih adinné I Grantang. Tepukina lantas adinné. Ditu ia ajak dadua marérod ngalih umahné. Kacritayang mangkin di Puri Kahuripan, Ida Sang Prabu madrebé putri mapesengan Radén Galuh. Paras Ida ayu pisan. Rambut Ida memutan blayang. Alis Ida Medot intaran, senyumné. Dia manis pisan. Nanging ida kapandung sareng I Raksasa Benaru. Saking suksut kayuné Ida Sang Prabu, ida ngadayang pasayembaran. Sira ja sané mrasidayang ngamulihang Ida Sang Galuh ka puri, tur ngamatiang I Benaru, irika jagi kaadengan ratu. Irika pireng sareng I Cupak sareng I Grantang. Raris ipun sareng kalih matur ka puri sareng Ida Sang Prabu. Maluina ajak I Cupak matur. Allah, ték matiang raksasa aukud. I Benaru. Allah kan Allah. Allah to Allah, Allah. Kéto ban ia I Cupak. Matur lantas I Grantang. Ratu Ida Sang Prabu, aksamayang atur belin titiang. Titiang jagi ngayah ngrereh Ida Sang Galuh tur ngamademang I Benaru. Kéto atur ia I Grantang. Rika lantas Sang Prabu mapica bungkung mas masoca mirah, tur keris pusaka puriné. Gelisan satua énggal, majalan ipun I Cupak sareng I Grantang. Nu menék gunung, tuun jurang, teked di tengah alasé, nepukin ia pulakan gedé cara danu. Ditu ia matakon ajak adinné. "Ah, adi ganteng. Adi ada danu, eboné ngir." Itu bané I Cupak. Masaut ia I Grantang. "Beli, niki boya ja danu, Beli. Niki nak encehné I Benaru, Beli." Kéto pasaut ia I Grantang. Pih, jejeh sajan atiné I Cupak. Mara mirengang adinné ngomong kéto. Biin ia nututin adinné I Grantang uling duri. Teked di gundukan ané gedé, tegehné cara gunung. Ditu ia biin I Cupak matakon. "Adi, adi ganteng. Adi ada gunung egahné. Engit boné." Kéto ban ia I Cupak, masaut I Grantang. "Beli, niki nénten ja gunung pesengan, Beli. Niki taéné I Benaru, Beli." Pih, ngejut ia biin I Cupak. Moné taén Benaru, é? Mongkén ia gedén Benaru, é? Kéto ban I Cupak. "Mai Beli. Da Beli jejeh. Tutug tiang Beli, mai Beli. Ajak ngalih I Benaru." Teked di bibih gua, é. Ditu cek magejeran tanah di gua, é. Ditu cek makecel ia I Cupak nganong I Grantang, é. "Adi, liakon Adi, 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 ada linuh ini Adi. Li jejeh." Kéto ban ia I Cupak, masaut I Grantang, "Beli, niki boya ja linuh, Beli. Niki angkihané I Benaru, Beli." "Ih, angkihané Benaru. Mai ulih, Adi, mai ulih. Uung ngalih Benaru, Adi. Adi, jejeh, Adi." Kéto ban I Cupak, é. Ditu lantas I Grantang ngomong, "Da jejeh, Beli. Tuh Suud beli malu uling ganongan icang beli. Paat icang beli, paat. Ditu tuun ia tas I Cupak. Ngejer ento ia. Kadi pesu encah ia kecerit-kecerit. I Grantang lantas ngomong, "Beli Cupak. Tiang kal tuun, kal ngalih Ida Déwi Galuh. Beli dini nengil duur. Yén getih barak ngenah di bibih guaé, nika berarti I Benaru ané padem beli. Yén getih ané putih pesu uling guaé, sinah icang suba sekala beli." Kéto papesené I Grantang tekén beliné. Gelisang satua, tuun ia I Grantang nuut ebun, teked betén. Tepukina Sang Galuh nangis. Ditu lantas I Grantang ngedéngang bungkung masoca mirah. Ipun I Grantang utusan saking puri. Nika I Radén Galuh iring menék ka gua, Ratu raris munggah, Ratu. Kéto bené I Grantang. Cek bangun jani I Benaru, awakné gedé, mapulu, basangné gedé, calingné rénah. Kukuné lantang-lantang. Uh, manusa. Si, uh, uh, manusa sira. Mai tlapat-tlapat. Basang niraé layah, layah, jani suba kecérét getihné, kepakpak tulangné. Kéto munyiné I Benaru. Saut mungkin I Grantang. Eh, cai Benaru. Waké Grantang. Tusing ja makiré katapakan. Nah, amah waké, amah waké. Kéto penantang ia I Grantang. Ditu ia masiat. I Grantang sareng I Benaru, cepong koda awak I Benaru. Teked di tengahné, cek pacak dadi keris, muncrat poloné I Benaru. Ditu tepuk kén beliné I Cupak, cek sahasa ia I Cupak, gedeg tali ento. Laut ngenyan anak ngiring Radén Galuh ka puri. Kacritayang mangkin di tengah guaé. I Grantang berarti gres awak ipuné, tusing taén medaar. Napi ipun ten keni saling pesu ipun ten mindah. Ditu lantas ipun nolih bangkéné I Benaru sané sampun merek. Ditu aoda tulang I Benaru pacak seka besik, seka besik. Kén lantas ia I Grantang duur. No, patis jrempah-jrempah ia I Grantang. Pang nyidang ia teked di puri. Kacritayang mangkin di puri. I Cupak jagi kaadegan ratu. Wéh, I Cupak. Ngadang balian-balian abulan pitung dina. Ada wayang, ada gong kebyar, ada drama, ada sendratari, cek jogét tiap hari di kawénten. Sedeng raméné di puri. Cek teka ipun I Grantang, kapanggihan olih Ida Galih Rada, Galih Apura, kapanggihan antuk Radén Galuh, ditu Radén Galuh ngiring, rika I Apura, rika Radén Galuh uning santukan I Grantang sané ngamademang I Benaru. Ajaka I Grantang ka puri, ditu I Grantang matur sareng Ida Sang Prabu. Ia sané ngamatiang I Benaru. Boya ja I Cupak. Dika lantas I Cupak cokok tagih matianga olih Sang Prabu. Matur ipun I Grantang, nunas ampura pang ten ja I Cupak kanti padem. Irika Sang Prabu mabica, I Grantang dados kaadengan ratu, kajangkepang sareng Radén Galuh. I Cupak usir ia uling di puri. Lantas tusing bani ia nengokang adinipuné I Grantang malih. Inggih, asapunika satua sané sampun kasatuang titiang wau. Ngiring iraga sareng sami iriki nuutin solahné I Grantang. Nénten seneng mapisuna, olas asih sareng timpal, ampunang nuutin solahipun I Cupak. Demen mapisuna, iri hati. Sinah iraga sareng sami jagi ngamanggihin becik. Ka Désa Lawak titiang numbas waluh. Ka Tukad Pangkung titiang numbas semangka. Satua bawak buin ala. Kirang langkung titiang nunas geng gena sinampura. Sineb titiang antuk paramasanti. Om.